Ok, con esta Kermo Top Load, el problema que tiene es que golpea mucho cuando está haciendo spin. Esto es debido a que los amortiguadores están dañados. Shock absorber en inglés, o no sé cómo le quieras tú llamar, ¿verdad? Pero son los 4 amortiguadores que trae. Para desarmarla vamos a necesitar removerle 2 tornillos. Un tornillo aquí, otro tornillo acá y otro acá. Se quita. Aquí. Se desliza para acá, para enfrente. Y se saca. Este es lo más sencillo que se puede hacer. Entonces ahí la tenemos, ya la abrimos. Entonces miramos cuáles son los amortiguadores que están. Llevo uno aquí, llevo otro acá, llevo otro acá y otro acá. Son 4. Son 4 resortes que tiene. Entonces me imagino que uno de ellos está dañado, o los 4 que ya se vencieron. Entonces en el momento que tú los pones ahí, hace mucho ruido. Mira, ahí está muy flojo la canasta. Entonces lo que tenemos que hacer es cambiarlos nuevos.